أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Pagan-paganayan sia na kadsukur kanu Allah. Ka ngin den a kasla na limu i inenggay nin salkitanu kanu nia ba a uras. Madakel i manga taw nagus sa umul nilan i nia ba a uras, sa mana bun su kinagus tanu kanu nia ba a uras. Ugaid na masla a limu i lekitanu ka kena langun a nakagus i uras nin sa nia ba na kaped silan a bakikineg kanu manga indawan u agama tanu, agama tanu agama Islam. Aren bun san nakagus sa nia ba a uras a pendalengutan. Aren bun san nakagus sa nia ba a uras na pegkiuga. Aren bun san nakagus sa nia ba a uras a pedsiabu. Aren bun nakagus sa nia ba a uras a langun a supak kanu Islam, na entu ba i penggulan, entu ba i kadsukur sa Allah, kagina sekitanu a nakagus, na sia tanu nausal su paidu a uras tanu kanu kapamakikineg tanu kanu manga indawan, pangnin tanu sa Allah, makamung su nia a uras tanu kanu timbangan a mapia kapegkauma tanu sa hadapan sa Allah. Aren bu menem sia ba matag sia na miabakikineg bu a ri nin bu enggulan. Nalugi bu menamba. Bali, bitiala nakakakuan nia sa ilmu si Sheikh Ali Budel hafidhahullah. U di kena bu su kabamagumana sa kinagkataw na magenta pedtapiren i palaw i kinagkataw nin. Ugaid na maegen kabamagumana tu. Ikadua, na apia maya den ba i kagabi nin magapas kepon. Kagina sabap sa kinauma na tiuba nu Allah salkitanu na apia su kabangagi kanu Islam na kapundut bun den saguna. Kagina ka maitu na paganay antu a ayatan a binatia, na entu i nauna antu minatia. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Ilay nu ba? Saben-sabenal su Allah, binaluy nin kapatay. Kapatay nu na temundug na kuyan. Apia endaw ayatan san sa Qur'an na ya katatapan na ya mauna a binaluy na kapatay. Naulipan su kuyan. Suratul Baqarah, كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Di ba? Ya bu nauna kapatay. Ha, kapatay. Tu pan kamauyag, matay, embangun, mangalimud tanu lu sa hadapan sa Allah. Nia ba a kinangalimud na ta'ziyah tanu sa manga wata na minatay antu mitatangguna sa limu nu Allah. Belimpangen tanu silan, kagina malu masakit-sakit i nia ba a kinapatay, mitundug su ama silan kanu ina. Amengka ilen na su ama enggu su ina, mana bengawan a ibeludep sa surga. Amengka matay si ama, makuliang su taw, enduken, kagina timbang a napintuan su satiman a bengawan. Amengka matay si ina, matay si ama, timbang a napintuan su malemu a kaludepen ka sa surga. U di ka manamel-namel, magegen den seka i kaludep sa surga, kagina si ina kaperinan a lalan a ibeludep u wata sa kanu kasurgan nin. Kagina ka maitu, na dikena pakagep i kapatay. Ya sia makagep na taw a bibiag, ugaid a minatay utek nin. Namba i pakagep. Di ku sa magaga manendu, tig ku, seka, seka, seka ka matutu. Liputan aku nu. Ugaid na ilay nu ren, kauli nu sa walay, ka amaingka su nadtalu a mawag ka emba nu bun penggulan, talu ka ren tig nengka badan ku bu i bibiag ugaid a utak ku na minatay. Kagina ka maitu, na upama ka pekinegen tanu i dua kataw antu a bangagi sa Qur'an na ngin den na kapia na kapegkakineg i lekitanu, sabap sa inenggay na Allah sa kanilan a kapia na suara. Umana bu, ka langun u manga taw inenggan nu Allah sa suara, ka sia nilan mausal sa kapangagi sa Qur'an, basi masiken-siken den i kalilintad tanu, ugaid na ya problema saguna, aden manga babay na Bangsamoro, ya nilan kapegkakineg sa suara nilan na mapia, tu nilan penggamiten sa kapedsengel nilan, taman sa ipegkugang-kugang nilan i lawas nilan, ngin den na kadupan-dupan i manga taw, brentan nilan intu ba a manga babay, sa papegkaron i timbang nin, ka su lawas nilan na sama bu ka di gailay, u di kena saben-sabenal na mulkan ka, ngintu ka ya nengka pembayaran i manga taw a saben-sabenal a nalipungetan nu Allah, amaingka di silan edtaubat. Bagu pun guna i kinandan silan siya. Subhanallah. Nia bu kami nia nakapabayag bu. Balitia ka, alhamdulillah, u di ka balitia, alhamdulillah, ka nakatapuas ka. Ugaid na umana bu ka aden akal tanu, na maya den ba i di kabangagi sa agama na di tanu ren yunsanan sa ya tanu pembayaran na manga babay na Bangsamoro a papagwangwan. Ilay nu ba? Nia bu kami na kapapedsabut. Ugaid na entain i tidtu-tidtu a semapal sa namba? Kaisa na su kamal kanu dalpa. Iganat sa kapitan. Taman den jam 10. Saguna, madayag i kapitan a semapal. Tabia makasapu, tabia. Kagina mangandam sa masira. Kayat i butante amaingka mauma i eleksyon. Allahu Akbar. Ya nengka bangabungan na egkayat i butante amaingka mauma i eleksyon. Inunta na midtakubal den i dusa nengka, di nengka katawan na magna misendaw baguli ka sa hadapan sa Allah. Allahu Akbar. Na mailan naman sa mauma i eleksyon. Tinanto. Di na matutu. Kasakitan nilan si Ustad. Ka nia man ba i napasya saki. U di kena ku pinasya. Ikadua, u di gagaga na kamal pedsapal i maitu ba a manga babay. Ino. U di gagaga pedsapal a kamal i maitu ba a babay. Na nia ba sa dulawan na napenu na embalangan na kumandar. Entain i kumandar? Namba su manga kumandar, matatig na baninindeg sa agama. Panun i kataban nu agama? Apia nan sa padsuran ka i pedsupak na di nengka gagaga pedsapal. Malitia ka sa makakamal. Di. Enduken intu? Pakalidu sa ginawa. Ka upama ka ilen tanu na namba i semapal na su kamal. Mawa lu ba na su manga taw ba maninindeg kanu agama, isapal ilan su ibaninindeg. Ngin ba sa ibaninindeg nengka, ka implement nengka san sa dalpa nengka, u ngin ba sa namba i ibaninindeg nengka, enduken masla a da'wah, ka amaingka malilintad su dalpa, apia di ka bu man penggihad, ngin i resulta? Ya nin resulta, mamung tanu sa nan a manga taw su lekanilan a kapendalpa. Ikarua, na nia ba dulawan a nauget den ba i nia ba munisipyu. Aliaw kalipatan na kayabi 80 lagun, na kayabi 90 lagun den. Pipisen intu ba i Dadiangga sa pipise. Pipise i Marbel, pipise i Tacurong, langun antu na city. Ilen ta kun ba i dulawan a. Nia kun babantangan tanu a. Kagina unu ka pinasya kun. Langun antu ba na manga pipisen langun migkasla. Langun antu ba na ya pegkamal lun na kafir. Nanumpang sa dalpa, Minagaw sa dalpa. Nakailing silan sa kayu a ya nin ngala na Magaw. Kataw nu i kayu a magaw, di matu su pipis lu sa lupa. Kayu bagatu sa satiman a kayu. Amengka gkasela-gasela su magaw, bagimatayan nin su kayu a inatuan nin, ya nin kagkasela ka minatay nin su inatuan nin, pedsalin sa ngala ka kena menem magaw ka nunuk menem i ngala nin. Ilen tanu lekitanu a. Guna makuana sa telu na agama Islam intu i. Ya bu na sama sa lekitanu i. Ya nakakamal na sakakayu. Ya bun pegkamal sia sa lekitanu Maguindanaon. Pedsambi-sambi. Maguindanaon, pamilya ni kuana, pamilya ni kuana, pamilya ni kuana. Basi aren antu pamilya ni Ustadz Pambaning. Ilen tanu ka marakel i midsambi-sambi a kamal na ngin i buntal a dulawan saguna. Ilen ba? Nia pembabantangan tanu kagina di makanggula i kambitiala amengka ipamedtan ka inunta maledsik su galebekan. Ni na si Pedro, mayor. Ni na si Sagir, mayor. Sakir na. Ugaid na amengka makauma i project i Pedro nanggu si Sagir, mayor ka i buntanan. Na ya galebek i Pedro na endaw i kauma na project na maka-implement nin su project kagina mangandam sa kagkasuan. Su Bangsamoro a si Sagir na di nian egkasuan apia pan mangurakut manegkaw bun lu kanu dalpa. Enduken intu ka di nian egkasuan? Kagina ya nian kapegkasu kani Pedro, na endu nin maka-implement su project, endu pegkapia su dalpa. Si Sagir, di nian egkasuan apia pan di pegkapia su dalpa, katawan i tanegkawn, di nian pegkasuan. Enduken? Kagina ya nin padsa amengka mangurakut, di gkapia su dalpa. Na ngin i resulta u di gkapia su dalpa? Matun ka kanu manga Bangsamoro, ya nian temu a ya makakamal si Pedro, ka 2 lagun, 3 lagun na pegkapia su dalpa. Su pegkamalan na Bangsamoro, pedsambi-sambi, ama, ina, a kaluma taman sa apu, di pegkapia su dalpa. Enduken? Tanegkawn su ama, tanegkawn su ina, tanegkawn su wata, sa kabuaya pa menem su manga apu nin. Nia kuan. Nia ba i di kapkapia na dalpa atawa. Ganda man kami eleksyon. Inu ka pinasiya ku. Ha? Ya importante na gadtalu su bantang. Enduken? Amengka di kami edtalu sa bantang, iyuna kami nu Allah temiuba. Enduken? Kagina sanden sa di nami kadtalu sa bantang na timbang a inayuna nami su pendaruaka lu sa kanu dalpa. Ilay nu a. Na ngin a matun tanu sia sa lekitanu? Kaisa matun tanu sia manga babay na Bangsamoro a pegkugang-kugang a nawan na kaya. Ha, nawan na kaya. Ikadua matun tanu sia sa dalpa na Bangsamoro tabia maka-10 tabia. Manga babay a penday-unday. A penday-unday untang awa. Mama, mama, babay. Ya kararakian sa babay anan a pedaday-unday aden kaluma nin. Subhanallah. Seka a kaluma na pedaday-unday. U di kena bu su migkurimel den i utak nengka na panun i katikan ka pedsangul-sangul pakikineg, pedsandeng-sandeng sa kaluma nengka pembastusen a manga mama. Ino ba? U di bun ka seka mama, migkurimel i akel. Ngin i katelu a matun tanu sia? Mapia pun i Kristian. Enduken? Aden den bun a pedsakutu sia. Semimba sia na telu timan i kapedsimba nian. Aden Ama, aden Wata, aden Espiritu. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Pedsakutu, katelu timan ku. Ngin i matun tanu sia sa dalpa tanu a nia? Ya tanu matun na pedsakutu i sakakayu sa sakutu pa menem i galebekan nia i. Enduken? Nakineg ku antu kun ba i kinapatay na antu i midtundug i kagina da kun makapamitugay. Buneg ka. Ya muna tau matay, magidsan i aden pitugay nin enggu da matay. Di mo kababa. Midtundug gaid kagina entu i inuna antu na da nilan pamitugay na tinemundug i ina nin. Allahu Akbar, tawbat ka. Enduken, ya nengka baguyagen na galebekan a supak kanu Islam. Pagan-paganay a maya di mapakay di pamitugay, enduken? Tig i pangagka. Ya bun temu i minatay. Enduken? Endu pan tanegkaw kabibiyag, apia minatay tangagka den pun. Makineg bu kagina antu. Tu ba i pembitialan nilan antu na maya minatay kun ka da kun kapamitugay. Allahu Akbar. Ngin pan i ped a galebek sia salkitanu amengka di tanu edtawbat? Katawan tanu i pebpatay tanu langun, a bungi ka madtapik nengka sa kapatay nengka su manga dusa a subla i kasela nin. Ngin i dusa a masela? Ash-shirku billah. Ngin i pidtalu nu Allah, "La in ashrakta la yahbatanna amaluk." Amengka semakutu kanu, tig u Allah, na gugul su langun u galebek nu a naipus, enggu su galebek nu a penggulan nu pan, apia pan enggulan nu i entu ba a simba sa Allah, di ku den pedtaliman, tig u Allah, sabap kanu kinasakutu nu. Ngin i ba manga sakutu? Aden antu a pendalu, papedsagayangan. Aden muna sia. Ilay nu kapedsagayang. Bagu pedsagayangan, papagalamat. Ika ku matig i mapa, ngin i penggelamen na wata nin. Uri kena kabun, gayang ka bagi jay kena pendalu. Ya, karena mau ije pendalu. Tinggal di penggelamen ka. Ilay nu ba? Nia ba guna galebekan. Pembitialan tanu muna, kagina marakel i gakineg ta sa nia ba. Pedsakutu, shirk. Na problema saguna, enduken? Pendakwa kami den sa magabi sa malamag, kena kakulangan i shirk ka emban inumanan, dikena shirk bun den saguna ka marakel pan i shirk. Bali na taka paganay a nia bu pendakwa na temen pan shirk na. Saguna numanan sa kena shirk bu ka shirk pan. Langun tanu na pebpatay. Pebpatay tanu langun. Na sakutu. Aden antu pedsagayang i buneg a. Pepanda i marupan-rupa. Midsagayang. Bagalamatan, pinadalu na nan sa riyag kangele. U dikena ka babel, panun i kapedsendit nengka sa apia seka na da nengka bun mailay. Ngin i manga naganggu saguna? Ya tu pan di pedsenditan i gele, apia da mailay pedsenditan. Nia den ba i kapedtitimbaka. Tu ba di kir makuli. Kapebenenen dia na kabangandam den sia. Na apia sekita gegita. Ngin na ikadua a bungi ka? Manga dusa a manga sela. Kadua, kapedtagak sa sambayang. Kay kun na maya muna nalimuran nia. Bara sambayang ya. Ha, di dua intu. Pangintu sa Allah, bara sambayang ku ya. Ha. Katawan i nia ba i sambayang a. Dikena mana entu i zakat, puasa, haj. U di nengka magaga i telu timan nia, importante antu i sambayang. Enduken? Zakat a penggamitan sa kulta. Kapuasa antu i, aden antu makagamit ka bun sa kulta. Kagagi, makagamit ka bun sa kulta. Ugaid a kadsambayang na da penggamiten a kulta. Sambayang ka. Kadzakat antu i, nasisita i kulta san. Ugaid a u da kulta nengka tana ka. Kay importante sambayang ka. Kapuasa, maegen a penggulan ini, zakat ka maugat i kapagenggay nengka. Maugat i. Pidsan bu saguna, marakel benal i manga taw menem a miyug i zakat ugaid a bun sa shabu. Aden pun gaadil salkami a manga duat amengka pagagin, nagagi, apia nin katawan i lu bun, bun sa shabu i inigagi. Upama. Taman da umengka pengganat a bagetaw. Duwi sa na pagagi una. Makauma sia bangentur menem. Ka tig bun aku makauma sa haram a inindua ku seka, inunta katawan ka inigagi nengka haram. Aden bun a nia manga kamal menem a miyug i mapagagi. Ya nin ipapagagi sa taw, iran nu dalpa. Allahu Akbar. Sambayang, magidsan i aden kuta anggura, edsambayang ka. Ka ya nu kanyu i kaugat a sambayang a u di ka makagaga edsambayang a seka i sambayangan. Na panun antu i kapedsambayang taw? Ka ya madakel sa lekita sa maya, miyuga bun a mangaluma, miyuga bun a mapambata, ugaid na ya nin bu katawan na kapangumbal sa waktu a di nin katawan mapatidtu su inumbal. Ka ngin i resulta, pegkadakel i di pedsambayang. Benar-benar. Kauma na bu kalangun a taw sa Dulawan, ha? Kadsambayang san sa masgit, uman mauma i waktu na mana gay na Jumat. Ka di kadakel a taw. Ugaid na kadakel a pedsambayang nanggu kadakel a pedsugur, apia su pedsugur bu na di den makagaga i bilangan nin kanu taw a pedsambayang. Na di masekat a kamal. Di kasekat a kamal su manga pegkamal sa sambayang kanu. Enduken, ya nin pagkagaga pedsekat i manga taw pegkamal nin apia sekanin a pegkamal na di bu edsambayang. Igira amengka mauma i ayuda, malipunget u di makakua. Pait. Igira dapat den tanu, tabia bu. Mana tabia? Na. Sambayang, ha? Pakalidu sa ginawa, mana bun su bitiala ku. Ilay nu ba i mayor a Manila, ka kapir. Ugaid na namilyun i lupa sa Manila. Namasa sa lupa, ini-donate nin, inipapagari nin, ini-donate nin a Muslim cemetery. Lu sa Manila. Milyun i alaga na lupa sa Manila, inunta na kapir i mayor antu. Ilen tanu kumba sia sa lekitanu. Ngin i aden sia mayor a nakasenggay nin i balebengan sa manga Muslim? Dala. Ya nin nauna nakasenggay na balebengan sa entain i minatay na virus. Pamana. Maitu i lebeng nin. Aba ba. Nagilekan bu na sa virus. Di nin ipegkagilek su Allahu Ta'ala. Ilay nu ba? Na. Ikatelu a masla benal a dusa a abungay ka sa mapananggit nengka sa kapatay nengka, uququl walidain, su kabagatu nu wata kanu dua a lukes nin. Katawan nu nia ba, si Hasanul Banna. Maitu ba sa bitiala ni Sheikh antu, badtug a imam sa sakadunia. Badtug a ulama, kaped kanu manga badtug a manga ulama. Na ngin i nanggula kanu entu a dalpa na aden isa a mama a badtug sa malimu sa lukes. Nia ba a mama na nabadtug den sa malimu benal sa lukes. Guna pendarakaw su entu a mama lu kani Hasanul Banna. Tig nin, "Assalamu alaikum." Tig nin, "Wa alaikumussalam." Napia i ginawa ni Hasanul Banna. Kagina mama antu a badtug a malimu sa lukes na mimbisita lu kani Hasanul Banna. Ya nadtalu nu mama, tig nin, "Imam, sinamia aku sa leka ka aden banudtulen ku sa leka." Pakanggemen-gemen su mama, pakanggemen-gemen si Hasanul Banna. Ka tig nin basi ya nin tudtulan a nia na pantag sa kakalimu sa lukes. Ka endu ku makandakwa kanu manga taw. Ka ngin i kangisikritu na mama nia a nabadtug den sa tidtu-tidtu a kinabadtug sabap bu sa limu sa lukes. Ya pidtalu nu mama, tig nin, "Imam, makapantag kanu ina ku." Pedtatawa su mama. Tig u imam, "Ngintu ba?" Tig nin, "Imam, katawan nengka," tig nin, "nakalumba ku antu nanggu si ina ku na entu den sian sa walay ku." Su kapenggemen-gemen ni Hasanul Banna na sambian a kinalibeteng. Sa tig nin, "Palumani ka kun." Tig nin, "Kaluma ku nanggu su ina ku na entu sian sa walay ku." Tig nin, "Palumani ka, ka basi galimbang ka." Tig nin, "Imam, ngin i limbang ku? Ngin tumawag i si kaluma ku nanggu su ina ku na entu den sian kanu walay ku. Saki den i penggastu." Ngin i nadtalu ni Hasanul Banna? Tawbat ka sa Allah. Ka di man ustu a edtalun nengka i kaluma nengka ina nengka na entu sa walay nengka. Ugaid na ya ustu a edtalu ka, Seka enggu su kaluma nengka, entu sa kanu walay ni ina nengka, ka apia pan seka i nakambalay kanu walay nengka, bibiag pan si ina nengka, di ka edtalu i leka, kagina pidtalu nu Nabi, anta wa maluka li abika, seka enggu su tamuk nengka na kanu lukes nengka, di ustu a edtalun nengka i leka, si ina nengka i banuld, ugaid na ya ustu na seka i banuld lu kanu walay ni ina nengka. Ilay nu ba? Na aden bun matu mambu saguna a wata, bagatu sa lukes. Na ilen tanu ren saguna a manga lukes. Ilay nu ren saguna a manga lukes. Kena ku pun lukes. Ilay nu a manga lukes su manga wata nu. Ngin bun talian saguna? Kagina amaingka ya nengka mailay kanu lukes i wata nengka i baraagama, mapakay a egkupul ka sa insya Allah, mamulmul ren sa leka i kaludep nengka sa surga. Ngin i sabap nin? Aden manga wata nengka pengganatan ka sa dunya a makapamapait sa leka sa dua. Ugaid amaingka ya nengka gatabun a wata, su mama pedsilek, su babay na talikaraw, ka endu bu edtendung amaingka aden symposium. Amayun ba sa lekanu a. Aden bun sia ba sa lekanu a saguna bu edtendung na magan tu di menem edtendung. Pakayugat kaw. Ilunsan nengka pan sa su wata nengka na talikaraw, su babay na di pedsambayang. Ino ba? Ilunsan nengka pun, talikaraw, di edsambayang. Lu nengka pun ipagkaluma sa mama a seka di pan menem pedsambayang. Na ilay nu ba? Panun ba mambu i kadsambayang nin? Panun ba mambu i katarbia nengka sa agama kanu wata? Apia su kapagkaluma nengka na da tarbia nin sia sa Islam. Ka ilay nu ba i kapagkaluma saguna? Ilay nu pamana. Pembagel ka gaid sa kapendakwa, pembagel bu mambu sa kapedsupak. Ilay nu a. Saguna high-tech. Apia su kabangengerung na entu sa tarpulina. Inisulat i bangengerung. Ino katawan endu ba niya ba nakapun. Da guna nengka bangengerung, inipayag nengka bun besen. Kabuneg i na. Tinamundug. Ya pakatundug a salangguni. Anda menem sa tarpulina. Da bun problema. Pendeclare nengka i banangguni ka. Ugaid na ya problema, pakalidu sa ginawa, salangguni, entu ren su babay su tularan, entu ren su mama, aden antu a pegkakapen nu mama su babay, inunta na salangguni, subhanallah. Ya pegkapakay a pegkakapa ya ipedsalangguni, apia su pegkawingan, na ya ustu na kawingan pan su mama bagu ipakua lun su kaluma. Ino ba? Na entain ta penggalebek sa niya ba? Su manga datu matatig. Tabia bu, tabia bu. Kena menem a datu. Ugaid ya ta pedtalun na su datu. Kagina tabia sa makasapu tabia. Manga datu antu saguna, dikena ya ipepromote su Islam. Ugaid ya ipepromote na su bangsa. Ngin i pidtalu nu Allah? Wati da ku madatu. Kagina da datu na Christian. Sia bu i aden datu nin sa Muslim. Ngintu ka aden datu? Kagina sabap sa kanu Quran. Ilay nu ba su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabap bu na datu, sabap bu sa Quran. Ka upama bu ka lugu, ay na Quraysh i ama, Quraysh bun i ina. Ugaid na da pamedtan nu Allah sabap sa royal blood ka. Ugaid na pinamedta sabap sa Quran. Saguna aden manga datu, peg-claim silan sa manga datu. Taman sa amaingka reunion, pakagus i silan nilan sa maya pamilya antu makamulka ka tupu nu Nabi antu besen. Kapamikauntang nilan. Tig nin, makamulka i pamilya antu. Enduken? Tupu antu nu Nabi. Allahu Akbar. Su Nabi, langag nin i Quran. Lu nin inideket sa pusung nin enggu utek nin. Seka a peg-claim sa datu. Apia nengka katimbing sa Quran na di nengka matika. Ya pan mauli, marakel i peg-claim sa datu, tupu na Nabi, dikena ya nin madtatanggit i Quran ka aden antu na ya nin pedsipiten na manuk a ipembulan. Malitia ka sa tupu na datu i buneg anan. Ania pun. Na, pangayu makina manamba. Saka problema pamana. Kagina ka maitu. Ped bu intu a manga sia a manga dusa, kapedsakutu, kapedtagak sa sambayang, kabagatu kanu dua a lukes, ka ped bu i nan kanu manga sia a sakutu. Di tanu magaga embitiala, kagina madakel, short tanu sa uras, sia bu taman.